Ife apolisi kuno ku Ndilande tikusungira mu chitokosi mwathu a Kenneth Makina omwe ndi zaka 30 powaganizira kuti amasunga mophwanya lamulo ndinso kugonana ndi mtsikana wina yemwe ndi wa zaka 15 yemwenso ali wophunzira pa skulu ya primary ina kuno ku Ndilande. Anadzatitulira nkhaniyi ndi mayi ace a mtsikanayo omwe ndithu nkufotokoza kwawo mtsikana wawoyu wasowa pa November 15 lomwe ndithu linali loweruka la sabata lapitali, ndipo kuti kuchokera tsiku limenelo sanaonekenso pakhomo pawopo mpaka nakufikira lolemba pamene iwowo amabwera kuno ku polisi kudzachita ripoti. Sanabwere okha, anabwera ndi mtsikana yemwe ndi nzake kwambiri wa mwana wawoyo yemwe amapita nayenso limodzi ku skulu, ndipo mtsikanayo ndi amene amatsina khutu kunena kuti ngati mtsikanayo sakubwera ku khomo kwawo mwina nkutheka kuti ali ku khomo kwa a Kenneth Makina omwenso amatchuka pa tsamba la mchezo la Facebook ndi dzina lokuti VJ Ken. Titayamba kukhazikitsa kafukufuku athu tinayitanira abambo amenewa kuti atabwera, ndipo atabwera tinacheza nawo ndipo nkufotokoza kwawo anavomera kuti mtsikanayo akumudziwa komanso kuti ali naye pa ubwezi, ndiponso anatsimikiza kunena kuti ndithu agonanako naye mtsikana ameneyo makamaka pa 7 November mu chaka chomwe chino. Nkufotokoza kwawo amati mtsikanayo samadziwa pa nthawi imene amapanga zimenezi kuti mtsikanayo ndi wachichepere, kuti akuchepera zaka 18. Bambo amenewa ndithu aonekera khoti tsiku la lero mamawa uno, ndipo milandu imene tapeza nayo ndi yosunga munthu mophwanya lamulo komanso kugonana ndi mtsikana wachichepere, zomwe zili zotsemphana ndi kayendetsedwe ka dziko lino makamaka mu buku limene limakambapo nkhani za zilango pa section 264 komanso 138.